out and spending time with my family. আমরা ঈদের জন্য ঘুরতে আসছি তাই না আম্মু? Canary Wharf আসছি। Canary Wharf আমার favorite জায়গা। উঁচু building, দামি লোক। Hello everyone, welcome back to another travel vlog. Eid Mubarak to you from my family to yours. And today this vlog is going to be about going out with my family and celebrating Eid, spending time with my family during Eid in London. So I hope you watch the entire vlog and don't forget to like, comment and subscribe for more. Enjoy Eid with us and hope you had a great day. So Eid al-Adha was on the 28th of June 2023. Eid celebration lasts for 3 days, so we're celebrating and just enjoying. কত সুন্দর একটা সিনারি, না? ভালো লাগে দেখতে। This sunset is very beautiful. So we're at the heart of Canary Wharf, in front of Cabot Place shopping mall, and it's so beautiful here. We're here just like walking about after like during Eid. আমরা ঈদের জন্য ঘুরতে আসছি তাই না আম্মু? Canary Wharf আসছি। Canary Wharf আমার favorite জায়গা। উঁচু বিল্ডিং, দামি লোক। এটা বাংলাদেশের বিল্ডিং, দামি লোক, কারণ এখানে যারা বিজনেস করে তারা তো দামি লোকই হয়। মানুষ তো দুনিয়ায় সবাই সমান, কিন্তু যাদের টাকা আছে তারা দামি লোক, আর যাদের টাকা কম তারা হ্যাঁ তাদেরই বলে কমালো নাকি কমালো তো ভাবছো টাকাই সব না, টাকাই সব না, দুনিয়ায় টাকা ওরকম মানুষ বানায় কিন্তু এরকম না। হ্যাঁ, মানুষের মেন্টালিটি এমন আর কি। হ্যাঁ, টাকাই যেন মনে করে দুনিয়ার সব, কিন্তু আসলে মানুষত্ব বোধটাই হচ্ছে সবচাইতে বড় জিনিস। হ্যাঁ, হিউমিলিটি, হিউম্যানিটি, হাম্বিলিটি মেইন, এগুলো বেশি মেইন। আজকে স্ট্যান্ড আনলে এখানে দেখে আমার 3000 কথা বললাম। আজকে যেদিন লাগবে সেদিন আমাদের স্ট্যান্ড নেই। ওকে, থাকুক। ঘুরতে আসছি, ভালো লাগছে সবার সাথে। I love touring, especially going out and spending time with my family and also friends, of course. I'll show you beautiful buildings here. Because it's summer, you can see many people are just enjoying the weather. And it's currently 24 degrees, partly cloudy. But the weather is very nice. Feels very hot. And in this direction is the Cabot Place shopping mall. We came out of this place because there's an underground, it's not underground, it's a DLR train station. And DLR train station from there doesn't have any driver. That's one thing very special about this train, because I don't know if any other train in the UK has driverless, like driving trains. I think this is the only one. DLR train is the only driverless train. বাপ মেয়ে হাঁটছে, আমি ভিডিও করতেছি। আপনারা দেখেন বাপ মেয়ে কিভাবে পিকচার ওঠাচ্ছে।
হ্যাঁ, কাজগুলো কত সুন্দর শেপ, আর এখানে সব নিচে হচ্ছে রেস্টুরেন্ট। রেস্টুরেন্ট। নাইস। ও এই পাশে যেমন এই ছাতার মতো এটা মেলে দিয়েছে, এটা সেম থিং। হ্যাঁ, ফাইন তো। নাইস, ভেরি নাইস, Very nice place. সো গুড।